Nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tus tub xeem ntawv tag ces kuv rov qab pais tos kuv tus tub. Lawv xov tooj tuaj ces kom kuv pais tos kuv tus tub no na. Ces kuv yuav mus tos kuv tus tub na. Cov phooj cov ywg sawv daws nej nrog kuv pais thiab os, peb mus ua ke na. Mus tos puag tom Moos Khum na. Kuv tuaj txog na, kuv tus tub yog tus no na. Nws niaj txhua txhua zaus niaj zaus ces nws tuaj nyob rawv ntawm lub pom no tos kuv na. Me tub ntxawg, koj twb tuaj nyob no hov ntev os? Tshaib plab lawm. Kuv twb tias kom noj mov tsau tsau es 12 moos kuv mam tuaj no ne. Kuv tus tub yog tus no na, tsis nrog yus, nqa koj hnab txhob muab tso av mas. Tsis nrog yus nyob ces nrog nws txiv nyob ces muaj lo av li no xwb tiag. Ces kuv tuaj tos nws na. Kuv tuaj txog ces kuv tos laib nws lawm ces, koj tshaib tshaib plab los? Kuv coj nws mus noj ib teg fawm rau na, wb mam mus tsev na es cov phooj cov ywg nej sawv daws nrog wb mus thiab na. Nqa koj hnab ntawd pais tso pem tsheb. Tos laib ces koj thauj wb pom. Tsis tau tsis pom zoo. Koj puas nco kuv thiab no me ntxawg? Nco kawg los? Ces cov phooj ywg na, nej nrog wb mus thiab na, coj mus noj fawm rau wb mam mus tsev na. Kuv tus tub tshaib tshaib plab ces kuv coj nws los noj fawm tag wb mam mus tsev na. Me nyuam nco nco yus ces hais tias yuav tuaj no xwb ces tshais los tsis noj, su los tsis noj li na, tab sis kuv tsis khoom thiab ces twb lig lig kuv mam tuaj ces me nyuam kuv tos me nyuam tshaib plab tag li na. Tu siab kawg os cov phooj ywg. Cas nws tsis zoo li lub siab xav ces muab coj kiag los nrog yus nyob mas ho tsis zoo li ntawd thiab tiag. Qab qab na. Maj mam noj thiaj tsis mob plab na. Twb hauv koj yoo tshaib no, yuav tsum noj mov kom tsau tsau mam tuaj pob. Es koj tsis tuaj tos kuv ntawd kuv khoom tuaj ne, tsis khoom kuv ib hnub los koj yuav tos kuv ib hnub li. Tub noj fawm tas na. Koj ntxuav tes los? Noj fawm tas ces pais na, pais. Lub tsheb yog lub nram no. Noj fawm tas ces, sau plab los? Noj fawm tas ces wb pais na, wb mus txog tsev wb mam li rov qab thaij nej saib na. Txoj kev yog pais txog nram no pais na. Tuaj txog tsev lauj, tos pob tsuas tuaj txog tsev. Es nab pem tsev. Tuaj txog lauj. Nws kawm puag tim nws txiv lawm na. Xeem tas, xeem tas no mas wb twb pais tod, wb hu niag nais khu thab niam teb no. Kuv tus me tub los txog tsev, wb los txog tsev ces yuav noj mij thiab no ces tseem tho mij noj. Saib nws tho mij. Mij dab tsi no koj? Mij qaub los? Es lus Nplog hais cas na? Koj txawm tsis tuaj pauv kiag lub ris koj hnav thiab. Nws coj mus hlab na. Peb nqa dej los hlab rau. Dej nram no. Hlab mij na. Hlab mij noj no na. Wb los txog ces tau, nws hais tias nws yuav los hlab mij noj thiab, noj fawm tas tsis tsau thiab no. Rov qab noj mij, noj mij ntxuag mov los? Noj Noj mij ntxuag mov no na, los txog ces tsis npaj tsis noj thiab, es noj mij xwb. Kuv tos kuv tus tub los txog tsev lawm na. Vas thib 25 no ces mam xa nws rov qab mus kawm ntawv. Ua tsaug rau cov niam cov txiv nej pab caum caum kuv thiab na. Peb mam sib ntsib dua.